Ib ob peb. Tsis paub ua qhov no. Tuaj ntawm koj xwb tiag, nyob ntawm npawg Choj ko tiag. Koj ib ntsia ntawd ces koj muab tsis ntau koj mam tso. Ib ob peb. Qhov no tsis zoo ne npawg Choj ne. Npawg muab hais pas npawg. Koj yuav ua cas koj xav? Mam li. Koj xav ua cas hais mas yog no xwb, yog tsis ua, tsis ua cas hais. Puas huv na? Ib ob peb. Koj yeej meem hais kom nrov. Koj txhob hais los yau yau tias koj yeej meem hais kom nrov. Yeej meem hais kiag kom nrov. Ib ob peb. Ib peb, nws qhov tso dej los xwb. Ib ob peb. Koj tuaj los Xeem Qeej? Los tsev. Ib ob peb. Ob hnub no, ob hnub no los tsis ob peb hnub no hais li ob peb hnub no. Nkauj Ntxawm, ob peb plaub tsib hnub no nej ua dab tsi lawm xwb no, li kom mas tshaj tsoom nyam kawg yuav yuav. Nws hais tsis los nws txawm hais tias ib ob peb, ib ob peb. Txhob hais lus zog. Hais na. Ib, hais tias ub Ntxawm, Xeem Qeej li peb cov no ne. Koj kwv hais yam qhov koj yuav kuv tau mas. Koj hais tias koj los Suav teb los no mas. Mus ntsis, es ntuj nraug ntuj nraug ci qaib no. Noj ntsev, tsis nce qhuav noj xwb as. Ib ob peb. Ntxawm, kuv saib cas cov neeg, nej ua movie saum YouTube no yom, tsis muaj ib tug phim koj li, kuv saib mas kuv thiaj phim koj xwb yom. Koj yuav tsum tias, Ntxawm, yog kuv saib nej cov movie saum YouTube tau ob peb xyoos no es nej pheej ua ob peb xyoos no cas yuav tsis muaj ib tug phim koj li kuv li. Kuv muab saib mus ntxiv los kuv yuav phim koj luaj li os. Ib ob peb. Ntxawm, cas kuv saib cov neeg nej ua movie saum YouTube tau ob peb xyoos no na, tsis muaj ib tug phim koj li yom, kuv saib kuv mas thiaj li phim koj xwb yom. Ib ob peb. Ntxawm, cas kuv saib zoo li cov nej ua movie saum YouTube no yom, nej ua ob peb xyoos no tsis muaj ib tug phim koj tiag yom, kuv saib mas zoo li kuv. Ntxawm, koj lub too lus no tsis phim lub too lus puas tab xwb, koj yuav tsum hais kom nchav zog koj tiag. Nkauj Ntxawm no hais kom nchav zog tiag. Koj hais li koj niag tsis niag cia li. Ok. Nkauj Ntxawm no. Ib ob peb. Nkauj Ntxawm, cas kuv saib zoo li cov nej ua movie saum YouTube no yom, tsis muaj ib tug phim koj na, muaj kuv saib thiaj li phim koj xwb yom. Koj thaij ntawm hais ntag, koj thaij ntawm. Mam li kuv no na, koj tsis nyiam thiab ces. Tam tseeb ces kuv tsis zoo nraug los kuv twb yog tus thib ib hauv zos no na, ces koj tsis nyiam kuv los koj yuav tsum hais lus ntsia kuv thiab no. Tam tseeb mas los qhov pib na, kuv twb tus zoo, tsis zoo nraug kuv twb tus haib tshaj hauv zos na. Tam tseeb mas los qhov pib, mas los qhov pib. Tam tseeb mas los qhov pib, txawm tias kuv tsis zoo nraug los cov uas Cov uas tub hluas zos los kuv twb yog tus haib tshaj. Txawm koj tsis nyiam kuv los koj yuav tsum saib kuv. Ok, ib ob peb. Tam tseeb mas laj quas pis, cov no uas, tam tseeb mas laj quas pis. Tseem tsum hais lus saib taus kuv thiab. Ib ob peb. Tam tseeb mas laj quas pis, cov ntxhais hauv, cov ntxhais hauv peb zos no twb tsis muaj tus zoo nkauj npaum koj li na, kuv thiaj tuaj tham koj lawm no twb tau mas. Ib ob peb. Tus thwv 15 no. Tam tseeb mas laj quas pis, hauv peb zos no kuv twb yog tus zoo thib ob lawm, cas koj tseem teb tau li ko rau kuv thiab no. Tam tseeb mas laj quas pis na. Ho zoo nraug thib ob no li tau. Tam tseeb mas laj quas pis, cov hluas peb zos no kuv twb yog tus zoo nraug thib ob na, koj tseem teb tau li ko rau kuv thiab los txawm. Lawm, tsis tau na, koj hais na. Cov hluas nraug, kuv twb yog hluas zoo tsis npaum li. Hais lus ngược mas. Hais ngược twb tau mas. Hais yam ntawd, yuav ua, yuav hais tsis meem npaum ntawd. Ntxawm na, koj paub tias koj cov hluas nraug na, kuv twb yog hluas zoo tsis npaum na. Kuv twb yog hluas zoo tsis npaum na. Es hnub no kuv thiaj xav no kuv thiaj tuaj nrog koj tham no. Yog koj tsis nyiam kuv ces kuv tsis tham. Yog koj tsis nyiam kuv ces xyov yuav ua cas li os. Ib ob peb. Ntxawm na, koj tsis paub na, kuv twb yog zoo nraug, yuav los zoo nraug mus koj cov hluas nraug na, koj tsis nyiam kuv thiab ces kuv ces tas li ntag. Cov hluas mas tab tom zoo os. Ib ob peb. Peb tej hluas nraug, peb tham na, peb tham zoo li os hloov tsho hloov tiab xwb na. Ua tau plaws los tsis yog na. Dab mas koj tsis, los ntawm no mas npag. Pom kiag neb koj. Koj ua yam koj xav kom tham na, koj tham ne. Koj ua yam xav tham tsis paub tham ne, wb kws nyob no ne. Ib ntsis koj meem txog koj, ib ntsis koj mam hais tias, Tso, koj hu kuv tuaj tham los yog koj hu kuv tuaj sawv na? Tso no haj zoo luag mas. Mas tias, Sua, koj tes dub no na. Koj tias, koj mam tias, Twb yog lub hli tas los no kuv los qhov ntxuav hab. Peb. Nyob nyob ib pliag mas hais yom. Nyob nyob ib pliag, koj kuv nyob koj twg koj mam,